Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-akini beddemma, bac ad ken-id-nxebber kan belli tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la Jeunesse Sportive de Kabylie, texṣer timlilit-ines n leɛḍil zdat n l'USMA n Lezzayer, ass-akini, s yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwen yiswi i d-yewwi yiwen umyurar iwumi qqaren Belqasmi, di dqiqa tis 48, mbeɛd mi ifuk uḥric amenzu s ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ-akini. Ihi akkagi, d timlilit tis snat n leɛḍil i texṣer la JSK berra n wakal-is, c'est vrai, deg unnar n Buluɣin, mbeɛd imi texṣer timlilit iɛeddan, akken teẓram, zdat n CRB ass n 30 yulyu-yakini, akken teẓram, texṣer zdat n CRB. Snat temliliyin n lexṣara, neḍmeɛ ar zdat, mazal tilɣuɣa ad tkemmel, mazal surtout timlilit n taggara n teqbuct n la Ligue ara d-yilin, yeffeɣ-d ass-akini usali d-yennan belli timlilit-akini ad d-tili ass n 10 ɣuct-akini i yebdan ass-akini d ass n 3 ɣuct, netteddu ɣer 4 ɣuct. Ihi texṣer la JSK, la JSK ad teqqim di le classement deg umkan wis sebɛa, imi ur tuẓ ara ar zdat. Donc, attan deg umkan wis sebɛa, s 52 tnuqqiḍin, lweqt ideg l'USMA ad d-tali daymen deg umkan wis rebɛa, meɛna s tlata tnuqqiḍin i tewwi, attan tura tesɛa 59 tnuqqiḍin, d acu ur tesɛi ara timliliyin n leɛḍil. La JSK mazal tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, yiwet contre Lwidad n Tlemsan ara d-yilin ass n 6 ɣuct-akini, ma d tayeḍ d tin n la JSK akked Skikda, meɛna ar tura ur d-nnan ara i lweqt ara tturaren. Voilà, donc, bɣiɣ kan ad awen-id-awiɣ akkagi le point de situation akini n wass-akini. Ad nuɣal, bien sûr, azekka akkit ɣer wayakini, ɣer wayen i d-yeḍran, bien sûr, ad d-awḍen isallen sya u sya, ad nwali diɣenni la réaction n Denis Lavagne, anda ad d-yini acuɣef i d-yeḍra wayakini, kul yiwen ad d-yini d acu i yessawḍen la JSK texṣer i tikkelt nniḍen di pratiquement en quelques jours, d lexṣara tis snat. Voilà, d aya kan i nezmer ad t-id-nini. Balak ad d-nesmekti kan anwi yuraren i temlilit-akini. Kecmen-d 11 imezwura i d-ikecmen: Benbuṭ, Mebarki, Kerrum, Tizi Buɛli, Ben Crifa, Ben Ɛebdi, Lɛurfi, Uqasi, Buɛaliya, Ben Sayeḥ, akked Ɣanem. Akken twalam, aṭas n yismawen i nwulef di la JSK, Ayt Ɛebdeslam surtout di la défense, Suyad, Buleḥya, wikini, kul yiwen d acu n weɣbel i yesɛa bac ur d-yekki ara. Ad nini kan kecmen-d les remplaçants, balak ikcem-d deg uḥric wis sin, ikcem-d Ṭubal deg umkan n Lɛurfi, Nnezla deg umkan n Ɣanem. Voilà, donc, tfuk temlilit melmi kan i tfuk, 21 dqayeq akini ar deffir. Azekka ad nuɣal, bien sûr, ɣef temlilit akini, ad d-nawi akkit d acu yessawḍen akka la JSK txesser-d timlilit-ines, xas akken la marge d tamecṭuḥt, yiwen yiswi ɣer ulac, meɛna d lexṣara, tesɛa, bien sûr, lmizan-ines, xas yeɛni ayen yeɛnan le podium, neɣ ayen yeɛnan la Ligue des Champions, neɣ le championnat s yiman-is, ulac d acu i tesɛa d aɣbel la JSK deg wayakini. akini, imi tura iban-d belli ad turar taggara n teqbuct n la Ligue ass n 10 ɣuct, d winna kan i s-id-mazal i la JSK, ilaq ad terbeḥ bac ad terbeḥ taqbuct akini tamezwarut, u tis snat s-yes i s ara d-tiki di la Coupe de la CAF, la Coupe de la CAF i s-iruḥen tin la saison akini zdat n Raja de Casablanca di Cotonou di Lbenin, sin yiswiyen ɣer yiwen i texṣer dinna. Voilà, d wagi kan ara wen-id-wwiɣ, iḍher-iyi belli iruḥ lḥal, attan d 11 ɣur-neɣ dakini u 21 dqayeq, lmeɛna-s di tmura n berra attan d 12 u 21 dqayeq. Ad wen-iniɣ iḍ yelhan, tirga lɛali, ad d-nuɣal azekka, ma yebɣa Rebbi, ad d-nawi akkit ɣef wayen icudden ɣer temlilit akini, d acu ara d-tawi tɣamsa, d acu ara d-awin diɣen les réactions, ama d les dirigeants, ama d les joueurs, ama d asleɣmay Denis Lavaye, ad d-yini awal-is ɣef wayakini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.